No irás a ningún lado. ¡Imelda! Todos atrás. ¡Apártense! ¡Les advierto! No avancen. No den un paso más. ¡Ernesto! ¡Espera! Dejen pasar al niño. Trabajé muy duro, Héctor. No puedo dejar que destruya todo. ¡Es un niño vivo, Ernesto! ¡Es una amenaza! ¿Crees que lo dejaré volver a la tierra de los vivos con tu foto y conservar tu memoria con vida? ¡No! ¡Eres un... Yo soy Ernesto de la Cruz, el mejor músico de todos los tiempos. Héctor es el verdadero músico. Tú eres el hombre que lo hace y robó sus canciones. ¿Cómo dijo? Yo soy un hombre dispuesto a hacer lo que sea para vivir mi momento. No importa qué sea. ¡Miguel! Disculpa, querido amigo, pero el show debe continuar.